sydd yn digwydd yng nghanol Efengyl Lug. A mae'r pen y mynydd yma yn rhan o hynny. Tuag wythnos ar ôl y pethau hyn, medde'r darn. Sef bod hefo'r disgyblion a datganiad Pedr o pwy ydy Iesu Grist yn Caesarea Philippi. Ac wythnos wedyn, maen nhw'n cael eu hunain ar ben y mynydd. Dwi wrth y modd, mynd i ben mynyddoedd. Os nad oes na eira ar eu pennau nhw, bod hynny reit ddifyr, a mae eisiau gymryd gofal. Fel ni'n gweld ar yr hiniogydd heddiw ar dyddiau yma, a'r moelwyn dan hunain o eira hefyd. Maen nhw'n edrych yn hardd, dydyn? Yn hyfryd, mae'r lleoliad yma'n cynnig ei hun mor braf i wyl fel llanw. Hyfryd o le. A fi na, a ddim ymlaen. A dyn ni'n meddwl amdanyn nhw'n dringo'r mynydd yma. Mae dringo y mynydd yn waith blinedig, yn waith, chymod, lle dyn ni roi lot o egni i mewn iddo fo, a dyn ni'n cael y disgyblion yma. Rhai oedd wedi cael mynd efo Iesu yn cysgu ac yn ddigon blinedig ar ôl cyrraedd y top yna. A dyn ni yn sylwi pwy sydd yn cael mynd i ben y mynydd yma. Yn cael gweld yna yn y llun, mi soniau ragor am y llun yn nes ymlaen, mae Iesu yn cael ei ddyrchafu, yn cael ei ogoneddu, mae wyneb o yn mynd i ddisgleirio, mae ddillad o yn mynd i ddisgleirio, a mae yna oleuni a gogoniant o'i gwmpas o, mae yna 2 ddyn yn ymuno hefo fo, ac mae'r 3 disgybl yma yn deffro'n reit sydyn ac yn sylwi ac yn gweld beth sydd yn digwydd. Pedr, Iago ac Ioan, pam y 3 yma? A dyn ni'n diolch bod gen Iesu 12 disgybl, bod gen fo ffrindiau, bod ni angen ffrindiau, bod ni angen pobl o'n cwmpas ni, bod ni angen pobl i rannu'n profiadau ni, ac mae Iesu yn rhannu'r profiad yma hefo'r disgyblion yma. Pedr, gweithaf i anallu coet i ddeall beth oedd yn digwydd, gweithaf i natur byrbwyll, doedd o ddim wir yn gwybod beth oedd o'n ddeud, hanner yr amser doedd o ddim yn gwybod beth oedd o'n ddeud, teimlo fel fi'n amal iawn, yn arwain yr eglwys yn y man. Iago, mae hwn yn cael ei ferthyru dros Iesu Grist, a mae'n cael y fraint yma fod gyda go ar ben y mynydd. Mae Ioan yn cael sgwennu Efengyl, sgwennu llyfr olaf y Beibl ynglyn â'r pethau sydd i ddod. Mae cwbl yn dod at ei gilydd yn y fan yma. Mae'r gweddill i lawr yna yn y dyffryn. Ac mae yna 2 ddyn arall yn soniau am yr rheini wrth i ni edrych ar y llun yma. Se rwy'n yn nabod y llun? Beth bynnag. Raphael, lle ni ddeud yr hanes, mi welwn ni eto nes ymlaen. Moses ar un ochr, Elias ar yr ochr arall. Pobl bwysig yn yr Hen Testament ac i Israel. Moses, fuodd ar ben mynydd Sinai 2 waith yn ôl y gyfraith. Oherwydd pan ddoth o lawr tro cyntaf, mi roedd y bobl wedi gwneud llo o aur i'w addoli, achos dydyn nhw'n gwybod lle oedd Moses wedi mynd, ac oedden nhw wedi anobeithio y bydde fo byth yn dod yn ei ôl. Moses yn mynd yn ei ôl i nôl y gyfraith eto, ac yn ei rannu ac yn dysgu'r bobl. Elias wedi bod ar ben mynydd hefyd o'r blaen. Wedi bod mewn gornest, nid gornest y beirdd, ond gornest y proffwydi. Neu ymryson y beirdd, ynde? Meirion sydd yn... ddim di'n clywed meirion ar ymryson y beirdd, neu'n cael yn annog bore yma i fod yn ymwneud â barddoniaeth ac ati gen Gwilym Tudur. Ymryson y proffwydi. 450 o broffwydi
Duw Baal yma, oedd yn dduw llwyddiant ac yn dduw oedd yn gofyn am blant gan rieni Israel mwyn iddyn nhw gael ffrwythlondeb a llwyddiant. A proffwyd yr arglwydd yn unig, Elias. A proffwyd yr arglwydd sydd yn ennill yr ymryson, yr ornest, y gystadleuaeth yma ar ben mynydd Carmel. Dyna'r cymeriadau ar ben y mynydd yna. Ac dwi jyst am ganolbwyntio heno yma ar 3 peth a hongian yr hanes yma wrth y tri peth yma. A'r peth cynta ydy wyneb. Wyneb Iesu Grist, newidiodd gwedd ei wyneb. Tyd o'ne, clic, dyn ni'n gorfod deud clic, ynddo? Dwi wedi trio rhoi y colon yna a'r bracet ariolo i wneud smiley face, a'r bracet fel arall mwyn wneud wyneb sydd yn drist, a semicolon i wneud wyneb sydd yn be bynnag, a mae posib cael ryw arwydd arall i roi mwstash arno fo. Ydwch chi'n gwneud bob math o wynebau. Ac mae yna filoedd ar filoedd o emoticons. Medden nhw wrth eid i'r pethau yma. Pobl ni roed ar wilod i neges Sion. Mwyn, achos bod ni ddim yn gallu gweld wyneb y person sydd yn gyrru'r neges ato ni, mwyn mynegu rhywfaint o sut maen nhw'n teimlo. Mae'r wynebau yma yn mynegu gwahanol deimladau. Ac mi allwch chi weld, edrych i mewn i wyneb rhywun. Edrych a gweld teimladau, mae yna ffenest yn y fan yna i mewn i'r hyn ydy'r person. Dyn ni'n dangos cymaint yn yn wynebau. Ac mae Iesu a'i wyneb yn disgleirio ac yn dangos i ogoniant i'r rhain ar ben y mynydd yma. Ond mae o'n ddigwyddiad arbennig un ohonyn nhw, dwi'n teimlo, oherwydd bod Moses wedi rhoi cais arbennig i mewn i Dduw pan oedd o ar ben y mynydd hefo Duw o'r blaen. Wedi rhoi cais am weld wyneb Duw. Clic. Na ni. Ac yn Exodus 33, mae yna hanes yno yn llechu. Ewch chi edrych ar yr hanes yna ar ôl mynd adre. Mae'n un o'n hoff hanesio ni yn yr Hen Testament i gyd. Mae o'n sôn ar y dechrau am babell y cyfarfod, lle bydde Moses yn mynd mwyn cwrdd ac mwyn siarad hefo Duw. Ac yn y fan honno, mi bydde bydde'r arglwydd yn siarad efo Moses wyneb yn wyneb, fel y bydd rhywun yn siarad a'i gyfaill. Ond, peth ydy, doedd Moses ddim wedi gweld wyneb Duw go iawn. Oedd o eto'n dyhau am weld mwy o Dduw ac yn gwybod bod na fwy i wybod amdano fo. Bod na wastad fwy i wybod am Dduw. Os da ni'n meddwl bod ni'n nabod Duw, yna truenus yn wir ydyn ni. Oherwydd mae yna gymaint. Does rhy dir rhyw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano fo. A dyma gais Moses, a dyma'r hanes dwi wrth y modd hefo fo yn Exodus benod 13. Meddai Moses, wrth Dduw, dangos i mi dy ogoniant. Dwedodd yntai, gwna fi'n holl ddaioni fynd heibio o'r flaen a chyhoeddaf fe enw arglwydd yn dy gliw, a dangosaf drigaredd a thosturi tuag at yr rhai, yr wyf am drigarhau a thosturio wrthynt. Ond, meddai, ni chai weld fy wyneb, oherwydd ni chaiff neb fy ngweld a byw.
Does e neb yn cael gweld wyneb Duw yn llawn. Neb yn cael gweld y cyfan sydd i weld. Mae o'n ormod. A mae Duw yn gwybod bod hyn yn mynd i fod yn ormod i Moses. Bod o'n ffrindiau hefo Moses. Bod o'n siarad fel petai wyneb yn wyneb hefo fo ymhabell y cyfarfod. Mae o'n ormod iddo fo i weld o wyneb yn wyneb. Ond mae o'n trefnu ffordd yn y fan yma iddo fo weld rhywfaint o'i ogoniant o. Mae o'n gosod Moses ar hollt yn y graig. Bydd lle yn fy ymyl, medda fo, saf ar y graig, a phan fydd fy ngogoniant yn mynd heibio, yr hyn oll ydw i'n dy basio di heibio, fe throddaf mewn hollt yn y graig a thorchuddio am llaw nes i mi fynd heibio. Yna tynaf ymaith fy llaw a chei weld fy nghefn, ond ni welir fy wyneb. Lle ydych chi'n gweld y darlun yma rwan, lle mae Moses yn cael ei osod ar yr hollt yn y graig, a mae Duw fel petai'n gosod i law yn y fan yna, yn trefnu i'w ogoniant basio heibio, yn cyhoeddi enw. A Moses yng nghanol y clywed hyn i gyd, a'r goleini a'r mwg, a'r be bynnag oedd hynny yn ei olygu. Ac wrth iddo fo basio heibio, mae o'n tynnu law ac mae o'n cael gweld cip ar ei gefno. A di Moses eto ddim wedi cael gweld wyneb Duw, oherwydd mi fydde hynny'n ormod iddo fo. Oherwydd person o gig a gwaed ydi Moses, fel ninnau, dyn oedd Elias, dyn ydi Moses hefyd. Mi gladdwyd Moses, Duw gladdodd Moses ar ben mynydd, ben Bryn Nebo. Neb yn gwybod yn lle, Duw ei hun gladdodd o. Ond dyn oedd o, fel pob un ohono ni, ac mae gweld ei wyneb o. Gwyneb Duw yn ormod iddo fo. Ymlaen. A mae'r fendith yma i'w rhoi gan Aaron, brawd Moses, a'r bobl Israel. Mae'r fendith yma'n ddymuniad ar ei Dduw lewyrchu i wyneb. Dyma'r fendith byddwn ni'n ei defnyddio pan byddwn ni'n bendithio yn plant, wrth iddyn nhw gael ei bedyddio, pan byddwn ni'n bendithio bobl fydd yn priodi yn ogystal, a pan byddwn ni isio bendithio yn gyffredinol. Bydde di'r arglwydd y bendithiodd gadw. Bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat. Bod yn drigarog wrthyt, bydde di'r arglwydd edrych arnat, rhoi ti heddwch. Sut ydyn ni'n gallu dymuno'r fendith yna, os ydy hi'n ormod i ni weld wyneb yr arglwydd? Sut ydyn ni'n gweld wyneb Duw a byw? O mae Duw yn trefnu ffordd i ni weld i wyneb o, i ni weld i ogoniant o, i ni weld i wyneb o a chael byw. Dowch i ni symud i'r Testament Newydd ac at y llythyr yna sydd yn sôn fwy nag unrhyw ran arall o bosib am pwy ydy Iesu Grist. Beth mae o wedi wneud, sut mae o'n cyflawni yr holl ddyheadau, yr holl gysgodion sydd yna yn yr Hen Testament, sydd yn pwyntio tuag ato fo. A mae o'n cyflawni ac mae o'n yn cwblhau y cwbl ohonyn nhw. A dyn ni'n cael gwybod reit ar ddechrau'r llythyr yma, at yr Hebreaid. Dechrau hefo'r sôn am Iesu Grist, sôn am Dduw yn siarad hefo'r proffwydi, efo Elias, efo'r tadau, efo Moses, ond yn nawr mae wedi llefaru wrth i ni mewn mab. A dyma'r mab, ef yw disgleirdeb gogoniant Duw. Mae stamp ei sylwedd ef arno, mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol, car ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau,
eisteddodd ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder. Wedi dyfod gymaint yn uwch na neb na dim arall, fel clywson ni sôn yn y darn yna o'r Filipiaid hefyd. Ac yn y fan yma, dyn ni'n cael gweld wyneb Duw a byw yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni gadw'n golwg arno fo, wrth i'r disgyblion yma syllu arno fo, a rhyfeddu ato fo, wrth i Moses ac Elias blygu ger i fron o, wrth iddo fo gael ei ddyrchafu yn uchel, mae ddelw fo yn disgyn arno ni hefyd, wrth i ni roi y gogoniant iddo ef i gyd. Cadw'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Dyn ni'n dod yn debycach iddo fo, wrth i ni aros yn ei gwmni ef, wrth i ysbryd glân o, i rodd o i ni fod yn y newid ni bob un. A hanes, dwi'n yn gwybod lle dyn ni arni o ran sem cloc efo yma. Dwi'n yn gwybod os di hynny'n fantais i fi neu mantais i chi. Dwi ddim yn meddwl bod o'n fantais i chi, rwsyd. Di'r watch ar amser, chymod, beth y nan yn deitho chi. Pa awr mae hi arno fo, ydy hi ar British Summertime neu ydy ar GMT, does wybod. Dy'r watch dim llawer o ddefnydd chwaith. Ond dyn ni'n cael gweld un arall hefyd, sydd yn cadw ei olwg ar Iesu yn y Testament Newydd, yn llyfr yr Actau. Dyn ni'n cael gweld un yn y fan yno sydd yn edrych at Iesu. Pan mae o'n wynebu farwolaeth ei hun, mae Steffan, y merthyr cyntaf, yr un cyntaf i roi di fywyd yn yr eglwys fore dros yr un mae o'n ei gredu am yr arglwydd Iesu Grist. Wrth iddo fo gael i labuddio yn fanno. Wedi iddo bregethu yn hir, gweithio yn byddwch chi, dyna mo, ddim yn taflu dim byd. Pawb yn syllu arno fo. Yn y Sanhedrin yna, gwelsant ei wyneb, fel wyneb angel. Mae wyneb o drwy'r adeg yn disgleirio rwsyd. Mae o fel angel, oherwydd bod o'n edrych at yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn sefyll yna. Nid yn eistedd, ond yn sefyll ar ddeheulaw y tad, yn cofio ac yn cynnal Steffan wrth iddo fo gyhoeddi enw'i arglwydd, cyhoeddi mawredd Duw, ac wrth iddo fo farw ei fwyno. Mae'r arglwydd wastad yn byw i eiriol troson ni. Ac mae'n heddwch i'w gael yn ei gwmni ef. Rwan te, yr ail beth, dyn ni wedi bod efo'r wyneb yma, wyneb Iesu Grist. Yr ail beth dyn ni'n weld ar ben y mynydd yma, a mae'n sôn amdanyn nhw, ac ydyn ni'n sôn yn Beibl.net am loches, ydy pabell. Mae'n dda bod ni yma, gwnawn dair pabell. Wel, dyma chi dair pabell. Pabell gynta, dwi'n atgofio melys iawn o briodas Arawn ac Anest flwyddyn dwytha, ger llaw y fan hon. Hyfryd o ddigwyddiad a'r babell yn llawn llawenydd a chyfeillion. Yr ail un, natgoffa ni, dwi'n siŵr na'r wyddgrig ydi fanne. 2007 pan oedd Eisteddfod, yr wyl fawr allwch chi gael yn y babell yna, maen nhw'n newid lliw y babell. Eleni, mae'n debyg. Dwi'n wybod be fydd ei hanes i wedyn. A'r drydydd babell, wel, be di honna nan? Rhan
gyflwyniad YouTube di hwn, dwi'n meddwl, i ddweud wrthoch chi sut mae gosod trailer tent i fyny. A faint o amser mae'n gymryd i osod trailer tent. Gas gyna i gampio. Gas gen i bebyll wedi trio digon amser ynyn nhw. Ti'n dweud gwir. A mae pob dim ar y ddaear, dydy? Chybod, da chi eisiau cael codi pethau ar y ddaear, lle bod chi'n damp yn y bore, lle bod y glybaniaeth yn disgyn arno chi pan mae'r haul yn codi ag ati. Hele anifyr ydy papell yn gallu bod. Ond medden nhw wrtha fi, a dwi wedi cymryd yma'r swadio, bod y trailer tent yn beth gwell. Dyn ni wedi bod yn ôl trailer tent o Gaerffili, stori arall di honno. Dyn ni'n dal i aros i gael ei rhoi ti i fyny. Cyfeillion wedi deud wrthon ni. Nhw yma heno. Bod y trailer tent yn beth ardderchog. Edrych ymlaen. Gael yn codi oddi ar y ddaear yma. A cael cysgu mewn gwlau fforddus yn y trailer tent. Pethau gwael. Pethau sydd ddim yn aros. Mi dynwyd mae'r ci arawn a ganes di lawr mewn byr o dro. Mae papell yr eisteddfod jyst yn colapsio fel ne, pan maen nhw'n tynnu rhyw neu'n datod rhyw gortyn, pwff, mae'n dod lawr. Dwi rhyw feddwl, mae felly fydd y trailer tent hefyd. Ond cyn bella neith i ddim colapsio tra dwi yni hi. Na Paul, yr apostol Paul yn gwybod mae pethau gwael ydy pebyll. I fod o yn cael ei fywoliaeth yn ôl i gwnïo nhw at ei gilydd. Dyna ddim bywoliaeth i'w gael, ddim cynhaliaeth i'r weinidogaeth yng nghyfnod Paul. Gwneud pebyll yr oedd o. Dyna'i grefft o. A dyna sut oedd o'n dod i nabod lot o bobl eraill hefyd i gwsmeriaid ac yn cydweithio hefo rhaid yn gwneud pebyll. Ac meddwl wrth yr Corinthiaid yr eglwys anodd yna yn Nghorinth. Gwyddom. Os tynnu'r i lawr y babell ddaearol hon yr ydym yn byw yn ddi fod gennym adeilad. Oedd i wrth yw nad yw o waith llaw sydd yn dragwyddol yn y nefoedd. Peth dros dro ydy papell. Mae tŷ yn beth gwell. Papell sydd gennym ni yma ar y ddaear. Papell ydy'n corff ni. Papell ydy'r manell lle dyn ni'n byw ynddyn nhw. Mae gennym ni rhywbeth gwell. Rhywbeth mwy sylweddol i edrych ymlaen ato fo sydd yn dragwyddol ac yn arhosol yn y nefoedd. Oedd Abraham yn gwybod hynny. Gan y benod yna sy'n sôn am ffydd yr rhain i gyd drwy'r Hen Testament, yn sôn am Abraham. A drigodd mewn pebyll, fel y gwnaeth Isaac a Jacob cyd etifeddion yr un a ddewid, oherwydd roedd ef yn disgwyl am ddinas ag iddi sylfaeni a Duw yn bensaer ac yn adeiladydd iddi. Oedd o'n fodlon trigo yn y pebyll yna, yn gwybod bod Duw wedi addo gwlad iddo fo, wedi addo cenedl iddo fo, wedi addo bod o'n mynd i fod yn bendith i holl deuluoedd y ddaear. A dyn ni'n cofio mynd arall hefyd, sydd Babell ydy hwnna ddim, ie. Mae'n ele wrth ymyl licswm ar enw Babell, dweud gwir. Ie. Yna rhyw hei wedi dod o'r fan yna, rhywun o Babell. Dyma Babell y cyfarfod, meddwl Ann Griffiths. Oedd Ann Griffiths yn yr emynyddes, un o emynwyr mwyaf Ewrop yn ôl amcan amryw o bobl. Yn gwirioni ar yr adrannau yma o'r Hen Testament hefyd sydd yn sôn am Babell y cyfarfod. Ac am yr fraint yna gael cyfarfod hefo Duw. Dyma Babell y cyfarfod, meddai hi. Dyma gymod yn y gwaed. Dyma noddfa i lofruddion, dyma i gleifion beddig rhad. Dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nyth a chyfiawnder pyr y nefoedd yn siriol wenu arno byth. Oedd hi bellach yn gallu mwynhau cymdeithas yn y Babell yma.
hefo yr arglwydd Iesu Grist ei hun, oherwydd yr hyn mae o wedi wneud trosom ni. Mae gen i amryw byd o emynau sydd yn sôn am bebyll. Dwi ddim yn meddwl bod hi wedi gweld trailer tent erioed. Ond oedd hi wedi gwirioni efo'r ddelwedd yma o babell y cyfarfod a lle bod ni'n gallu bod wyneb yn wyneb, one to one, hefo yr arglwydd Iesu Grist i hun. Bod ni'n gallu llochesu yn niw. Fel mae'r salmydd yn sôn, cadw fi o Dduw oherwydd llochesaf yno ti. Mae'n sôn am y llinynau yna, mae pob pabell yn dibynnu arni hi, bod y llinynau yn disgyn mewn mannau dymunol, ac mae gennyf etifeddiaeth rhagorol. Dyn ni bob un yn diolch am y llefydd dyn ni'n gael yn gosod, yn y babell yma dros dro, yma ar y ddaear, ond dyn ni'n gwybod bod yn llinynau ni, a bod y man mwyaf dymunol sydd i'w gael ar yn cyfer ni, a'r etifeddiaeth rhagorol sydd gennym ni, yn perthyn nid yma, ond fri yn y nefoedd. Ac mi roedd yr arglwydd Iesu yn siarad am ei ymadawiad pan mae Pedr yn gwneud yr announcement yma, diar, beth sy'n digwydd? Beth sy'n digwydd wan? Be newn ni? Nawn ni'n neud tair babell. Ond jyst yn dweud beth sy'n dod ar gyntaf i'w feddwl o. Ac yn y fan yma, yn yr hyn sydd yn digwydd o gwmpas Iesu yn cael ei ddyrchafu, dyn ni'n gweld y nefoedd, dyn ni'n gweld y ddaear, yn dod ynghyd ac yn canolbwyntio ar yr arglwydd Iesu Grist, sydd yma gyda ni, sydd yn barod i ymadael i fynd i'r nefoedd. Ac mi debyga i bod gan Pedr ofn. Bod gan Pedr ofn bod Iesu Grist yn mynd i'w gadael nhw. Ofn i fod o'n mynd i fynd yn ôl hefo Elias, pan mae'r cwmwl ma'n disgyn arnyn nhw. Hefo Elias a Moses yn ôl i'r nefoedd. Maen nhw wedi bod yn sôn am ei ymadawiad o. Ond wedi bod yn rhyfeddu at ffordd i ymadawiad o yma nhw. Oherwydd, fel mae diwedd y benod yna am ffydd yn sôn yn y llythyr at yr Hebraeaid, ni chawsant feddiannu'r hyn a ddawyd am fod Duw wedi rhagweld rhywbeth gwell ar ein cyfer ni, fel nad ydyn twy i gael ei perfeithio hebom ni. Mi roedd Moses wedi dyhau am weld wyneb Iesu Grist. Duw yn Iesu Grist, mi o'n cael gweld yr arglwydd a byw wrth iddo edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae Elias yn cael ei gyfnerthu, yr un oedd wedi bod mewn gwendid, yr un oedd yn diffygio, yn cael ei gyfnerthu wrth weld cyflawniad y proffwydoliaethau i gyd yn yr arglwydd Iesu Grist, a mae o'n syllu arno fo. Ac maen nhw'n cael sôn am y ffordd mae Iesu, ffordd mae'r drindod yma wedi ei drefnu er mwyn bendithio ac er mwyn i bobl y ddaear yma gael iachawdwriaeth a chael bod gyda Duw. Ond doedd ddim rhaid i Pedr boeni bod yr arglwydd Iesu mynd i'w gadael nhw, oherwydd nid yn y mynydd hwn roedd o am ddangos i ogoniant yn llawn. Nid mynydd yr madawiad ydy hwn, ond mynydd y gwedd newidiad, lle mae Duw yn cadarnhau yr arglwydd Iesu yn yr hyn y mae o ar fi'n ei wneud. Ac mae'r Beibl, mae'n un o'r themau hynna sydd yn y Beibl, mynydd Duw. Nid Sinai oedd mynydd Duw, y mynydd yna yr aeth Moses i'w ben bod Duw yno. Nid dyna'r mynydd
Yr oedden nhw i gael mwynhau presenoldeb Duw i gyd arno fo. Felly pa fynydd ydy'r mynydd lle gawn ni fwynhau presenoldeb Duw, lle gawn ni osod yn pabell am byth a gwybod bod yr arglwydd yno. A pwy sy'n cael dringo'r mynydd yna? Mae Moses yn canu am fynydd Sion. Mae Eseia yn proffwydo am fynydd Sion. Mae'r salmydd yn gofyn pwy gaeth dringo i fynydd yr arglwydd. Pwy a gaeth aros yn dy babell? Pwy a gaeth fyw yn dy fynydd sanctaidd? Sgipiwch yr heina i gyd. Gweld yr watch ma'n mynd. Dos i'r nesa wedyn. Chi'n gweld y llun yma yn llawn. Oherwydd, dydy Iesu ddim yn dewis aros ar ben y mynydd yma. Mae o'n dewis dod i lawr oddi ar ben mynydd y Gweddnewidiad. Bod Pedr isio aros yno, bod o'n lle da i fod, dydy o ddim yn mynd i fedru aros yno yn hir. Mae Iesu isio dod i lawr, oherwydd bod o'n gwybod bod gennym o waith eto i'w gyflawni. Mae o wedi gosod i wyneb at fynydd arall. At fryn arall. Lle bydd o yn cael i ddyrchafu, i godi i fyny, a bryn Calfari. A trwy ddyrchafu yno, yn derbyn coron y nef, ac yn cael ei hun ar y ffordd yna, a mae arno fo bellach mwyn i ddyrchafu eto i'r nefoedd, trwy groes a'i atgyfodiad ef. Ac mae Duw yn llefaru yma. Hwn yw fy mab, gwrandewch arno. Hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Ac yn cadarnhau Iesu yn y gwaith yma, mae ar fin i gyflawni, gosod i wyneb at y groes. Gwrandewch arno fo pan mae o'n sôn am y groes. Sôn am gael ei hoelio yn y fan honno. Sôn am farw yno. Sôn am gael ei atgyfodi ymhen tridia wedyn. Peidiwch â gwrando ar neb arall. Gwrandewch ar hwn. Dwi'n gwbl fodlon yn hwn. Ac yn yr hyn y mae o'n wneud yn y fan yma, yn ei wynebu, troi wedd teg at y groes sydd yn aros ar ei gyfer o. Cymau, yr artist yma, Raphael, bydd o farw yn peintio'r llun yma. Mae o'n lun sy'n mewn 2 hanner. Yr hanner ucha yn sôn am y Gweddnewidiad ac yn dweud hanes y Gweddnewidiad. Mae yna hanner isa hefyd, lle mae'r disgyblion eraill mewn byd, yng nghanol embydrwydd a phoen a dioddefaint y byd. Ac mae Iesu yn dewis dod yn ôl i lawr i'r fan yma. Ac yn gwybod wrth iddo fo ddewis dod i lawr i'r fan yma, mae dyma'r ffordd. Mae Duw yn fodlon ynddo. Mae ef yn fodlon i cherdded mwyn i ni, mwyn i'r rhai sydd yma ar y ddaear, gael bod gydag ef. Mwyn i'r nefoedd gael ei agor, nid i'w dderbyn ef yn unig, ac ar ben ei hun i fynd yn ôl yno, gyda'r rhai sydd wedi dod i'w hebrwng o. Mae o'n barod, mi allai fod wedi mynd. Ond mwyn i ni'na i gyd gael mynd gydag ef. A mae o'n dod i lawr, mae o'n aros yn plith ni, mae o'n rhoi hun troson ni, mwyn i ni gael mynd gydag ef yn ôl i'r nefoedd yna, i'r fan lle mae o'n paratoi ar yn cyfer ni. Ac mae'r proffwyd Eseia yn sôn am y wledd yna sydd yn aros ar yn cyfer ni yn y mynydd, lle mae Duw yn darparu gwledd fawr o basgedigion, pethau da, i'r bobl i gyd, gwledd o win wedi ei aeddfedu, o basgedigion breision, a hen win wedi ei hidlo'n lan. Dyma wledd briodas yr oen ar ben mynydd Sion,
pryd y bydd angau yn cael ei lyncu am byth, bydd yr arglwydd yn sychu ymaith, y dagrau oddi ar bob wyneb, gan sychu ymaith warth i bobl o'r holl ddeiar. A bydd o yn codi pob un ohonom ni sydd yn ymddiried ynddo fo i fod gydag ef. I gael yn gogoneddu, i gael yn hunain ynddo ef, i gael bod Duw yn bodloni ynddo ni'na hefyd, ddim just yn ei fab, ond ynddo ni'na hefyd, oherwydd i fod yn codi ni i fyny i fod gydag ef. Gynawr felly, a mae o'n fodlon cyflawni hyn, can gwneud hyn trwy ei waed. Yn fodlon mynd drosom ni i'r groes, sydd ar dyfyniad olaf yma, o'r Hebreaid, lle dyn ni'n sôn eto, amdano fo mynd trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, pa bell well, nid o waith llaw. Hynny yw nid o'r greadigaeth hon, cnid a gwaed gaifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ef i mewn, un waith am byth i'r cysegr, a sicrhau prynedigaeth dragwyddol. Ac felly mae o'n mynd trosom ni, yn ôl i'r nefoedd, mwyn i ni gael y berthynas yna, sydd yn bosib yn y Babell, lle dyn ni'n cael gweld Duw bod hefo'r arglwydd Iesu Grist wyneb yn wyneb, cael mwynhau i gwmnio, ond oherwydd yr hyn y mae o'n wneud trosom ni, bod o'n mynd ac yn cario i waed ei hun, i mewn i'r nefoedd, yn mynd i hunan yno, mwyn a throsom ni'ne. Oes gennon ni'r berthynas yma hefo Iesu Grist, yr Iesu dyrchafedig, yr Iesu sydd wedi mynd i'r nefoedd ar yn rhan ni, trwy i waed ei hun, gwaed y cyfamod newydd. Berthynas yma mae'r Beibl yn ei ddweud sydd yn bosib rhyngom ni a Duw. Y gymdeithas yma roedd Moses yn ei mwynhau ac eto'n dyhau am fwy ohoni hi. Y berthynas yma roedd Steffan yn gallu marw o weld wyneb Iesu Grist ac edrych arno ef a chael ei gyfnerthu wrth edrych arno ef. Ac oes gennon ni'r llawenydd di-derfyn yma, a'r golwg ohonom ni'n hunain, a pwy yden ni yng ngolwg Duw? A lle mae Iesu heddiw trosom ni'ne? Am bod ni'ne yno gydag ef, yno yn barod ynddo ef. Mae o'n cofio amdano ni'ne, mae o'n eiriol ar yn rhan ni, mae gennon ni frawd, mae gennon ni briod. Ef yn ben i'n dwyn o'r byd i'r nefoedd wen. Dyn ni'n adnabod o fel hyn. Sgennon ni babell y cyfarfod yn eiddo i ni. Mae o'n bosib yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy waed ef trosom. Ac mae o'n yn tynnu ni'ne ato ef. Eisiau ni'ne dynnu yn yr athrawiaeth yma, a chofio lle mae Iesu wedi mynd. Lle mae o wedi anelu i wyneb. Oherwydd petai o. Dim ond yn athro da, ddim ond yn ddyn da, ddim ond yn esiampl da ar yn cyfernu. Fe allai fod wedi mynd yn y fan yna i'r nefoedd hefo Moses ac Elias yn ôl. Oedd o wedi gwneud ei waith. Ond fe ddewisiodd aros yn plith ni. Mynd i'r groes mwyn ni. Mwyn i ddyrchafu ef mewn gogoniant. Fel y cawn ni'ne bod gydag ef o am aros yn ei gwmni ddyddiau foes. Aros Iesu, aros byth, gwledd wastadol, fydd y bresenoldeb im
Diolch iddo am drefnu papell i ni gael cyfarfod gydag ef, am lenwi'r babell yna gyda'i bresenoldeb, cam yn gwahodd ni na trwy ras ato ef ei hun i fwynhau melystra i wyneb yn siriol wenu arnom byth. Mwyn i enw. Amen.